Okay, selamat petang everyone. Good evening. Pada malam ni kita disertai dengan seorang lagi alumni di dalam siri sembang-sembang motivasi, inspirasi lah, ajakan aspirasi yang hasil usaha nama kita lah, hasil usaha bukanlah diri saya sendiri juga, tapi ini hasil daripada idea bila saya tengok ramai pelajar-pelajar yang menghadapi kesukaran untuk terus bermotivasi dan terus mempunyai semangat untuk study di matrik, timbullah idea untuk menjalankan aktiviti seperti ini. So pada malam hari ini kita disertai dengan abang kamu yang bernama Jerry Yaakob, kini sudah berumur 27 tahun lah, masih muda lagi. Okay, masih muda lagi. But it was long time ago. Last time jumpa pun tahun 2012 kan, last tu. Kau graduated from matric kan jadi. 2013. So tahun 2012, so it was yes, betul 2013. 2013. So sekarang ini beliau bertugas sebagai seorang guru fizik di sebuah sekolah antarabangsa di Pulau Pinang, iaitu Wesley Methodist International School in Penang. Seorang freelance motivator dan juga creative director. Dan selepas habis belajar di Matrik 8 dulu, dia meneruskan pengajian di University Sains Malaysia di Penang, salah satu universiti research university. Okay, di Malaysia ni kita ada universiti penyelidikan, research university, kita ada university technical, kita ada university comprehensive. So level yang paling tinggi itu adalah universiti penyelidikan lah. So universiti penyelidikan tu kita ada Universiti Malaya, UTM, USM, UKM, UPM. Okay, so dia telah berjaya untuk masuk to one of these universities. So maybe you want to ask about that, how? Dia boleh berjaya berupaya untuk membuat demikian. Dan di USM, dia telah mencapai beberapa anugerah yang begitu gah juga dan begitu membanggakan, sebab dia merupakan seorang alumni di Matrik Labuan. Dia bukan saja telah membanggakan Matrik Labuan, tapi juga saya pasti telah membuatkan sekolah menengah dia dulu, sekolah rendah dulu pun akan rasa sangat berbangga lah. Tapi pada malam hari ini kita amat berbangga sebagai warga Kolej Matematika Labuan ada alumni yang begitu-begitu hebat seperti Jerry inilah. So semasa di USM, dia telah berjaya merangkul anugerah tokoh siswa kebangsaan untuk anugerah kepimpinan pada tahun 2018. Tokoh siswa USM tahun 2018 dan juga ada anugerah pemimpin kebudayaan USM untuk tahun 2018. Sebagaimana yang anda tahu, Cik Jerry ini dia sangat aktif dalam aktiviti kebudayaan. Dia dulu adalah kapten kan kau dulu tu? Ya. Ada tim tarian dulu Matrik Labuan ni sangat aktif dengan Center of Excellence. Okay, ada banyak aktiviti kebudayaan yang dijalankan di Matrik Labuan dulu lah. Dan Abang Jerry kamu ni was part of it. Okay, he had a huge contribution into it. Dan bukan itu saja, dia juga adalah bekas JPP. So kalau ada mana-mana JPP yang sekarang ini berada di Matrik Labuan, ada menyertai kita punya sesi sembang-sembang, anjakan aspirasi, boleh juga tanya soalan, minta idea macam mana untuk jalankan aktiviti, ataupun boleh juga buat try to do networking with Jerry. Maybe in the future kamu boleh jemput dia pula untuk bagi satu lagi talk khas untuk JPP saja pun boleh, tidak ada masalah. Okay, so rasanya tanpa membuang masa lagi, sudah 5 minit saya berceloteh. Okay, kita teruskan sajalah. So I'm just gonna pass over to Jerry Yaakob untuk menyampaikan beliau punya sharing lah. Okay, Jerry. Alright, thank you, sir. Alright, thank you to Mr. Byron. Okay, one of the lecturer yang I'm very close with bila saya di KML. Tapi sebelum saya mula, just to test my voice and to make sure that everyone ada sama-sama dengan saya walaupun kita tidak dapat jumpa secara face to face physically, tapi I would like to ensure that all of you are with me walaupun secara virtual. Okay, kalau kamu dengan saya bolehkah at least say hi anything in the spam. Okay,
supaya saya boleh tahu yang kamu bersama-sama dengan saya. Can anyone? Okay, come on. Let's just say anything hi or whatsoever. Alright. Finally, I can see that I'm not alone together with Mr. Byron. Sebab tadi sunyi betul. Okay, alright. Okay, guys. Tonight, I'm very happy to be honest, and to be honest, it's gonna be so much better if I can actually stand in front of you untuk saya berdiri di depan kamu kalau saya boleh share because I'm a speaker, so as a speaker saya lebih selesa bercakap dengan orang secara depan-depan, and I'm a people's person. People's person ni adalah orang yang perlu jumpa dengan orang. So untuk saya dan mungkin ada di antara kamu yang ada personality macam saya, macam Sir Byron pun, because dulu kami rapat, so saya pun tahu dia very people's person. So orang-orang macam kami ni sangat susah kalau tidak jumpa dengan orang. So although I cannot see you, okay, and I hope the next time we have the chance to see each other, okay, selepas COVID ni kita boleh settle ataupun reda, and kerajaan kita boleh tangani. We'll pray for that. Tapi although we cannot see each other face to face, but I'm very happy to be with you here virtually. Walaupun kamu ada di Labuan, saya ada di Pulau Pinang, okay. Tapi sebelum saya mula, alright. Tonight I have 2 sessions that I would like to do with you. Okay, the first session is just a very short sharing. Saya mau buat sharing yang sangat ringkas daripada saya sendiri. Hopefully I am able to motivate you. Okay, selepas saya buat short sharing daripada diri saya sendiri, then we will get into the second session, which is Q&A, question and answer. Because to be honest, every time saya dijemput untuk bagi ceramah ataupun motivasi kepada school students, campus students, university students, setiap tempat tu ada persoalan dorang yang sendiri. Ada soalan-soalan yang hampir sama, tapi ada soalan-soalan yang mungkin berbeza. And I would like to ask you, if you have any question later, please feel free. Jangan kamu malu, kamu boleh share and kamu boleh tanya saya selepas ni dalam second session kita nanti, Q&A. And saya akan try my very best to share my opinion. Okay, maybe my opinion may not be the best, tapi I will share the best opinion from my perspective, daripada perspektif saya untuk kamu semua. Okay, alright. If you guys are okay and you guys are still with me, can you please at least say okay in the chat, everybody? And we will start with our first session first. Okay, untuk saya share something yang sangat personal dengan diri saya, yang sangat dekat dengan hati saya, and I hope that whatever things yang kamu akan dengar daripada saya, okay, akan memberi motivasi. But let me just tell you something, guys. To be honest, I'm very happy bila saya ada chance ini untuk bercakap dengan junior saya, terutama KML, College Matrikulasi Labuan, sangat dekat dengan hati saya. Even sampai sekarang saya masih ingat lagi lagu KML, College Matrikulasi Labuan, you know. So I used to be the JPP, Jawatan Kuasa Perwakilan Pelajar di KML, and I was very active in KML. So KML is part of my life. Walaupun setahun sejak saya di KML, tapi KML was one of the moment yang saya memang create my great memory. Dan untuk kamu yang berada di KML, trust me, walaupun sekarang mungkin zaman kami dengan zaman kamu sangat berbeza, especially sekarang zaman kamu ada kamu perlu berada di dalam keadaan pandemik ni, sangat-sangat lain daripada era kami dulu, batch kami dulu. Kamu punya batch ni sangat berbeza dengan batch kami, batch kamu ni sangat berbeza dengan batch Sir Byron dulu. So kita punya batch sangat berbeza. Tapi I hope that I believe that you guys will make memories. Okay? And after kamu keluar daripada KML ni, what is your next step? So that is the reason why I say yes bila Sir Byron pelawar saya untuk join session ini, anjakan aspirasi untuk share saya punya opinion, share saya punya motivation, and I hope that can motivate you. Okay, but let me just share my screen first, guys. Alright, I hope that I'm okay with this because usually I'm not really good in using Google Meet. Selalu saya guna Microsoft Team, but let me just try. Okay, wait, lama di mana sudah? Okay, just give me a moment. Okay, alright.
I'm not sure if I am able to share. Just try first. Okay, just bear with me for a while. Okay. Because I have prepared for you. All right. Let me just try to share my screen, and probably you can tell me if you can see my screen. Okay. Oh, I am not able to share, I think. Yeah. Just Jadi tekan yang present now, dapat? yeah, Present now. present now a window. Yeah, but I cannot share. Lepas tu share the whole screen, bukan window. Oh, share the whole screen, huh? Yeah, present your entire screen, bukan a window. Okay. All right. Okay, dapat. Okay, just to make sure that you guys can see my PowerPoint. Sir, boleh nampak PowerPoint tu? Boleh ya? Nampak PowerPoint. Ya, boleh. Alright. Okay. So guys, alright. So basically, sambil saya share dengan kamu ni, saya boleh, I'm using another device, my phone, to look at your chat. Okay. So kalau kamu ada apa-apa soalan, kamu boleh simpan dan kamu boleh tanya saya nanti, ataupun sepanjang saya share dengan kamu ni, kamu boleh tanya juga dalam chat. Don't worry. Okay. Kalau kamu takut kamu lupa soalan kamu, kamu boleh terus tanya, because I'm reading your chat using my phone. Okay, so guys, malam ni saya akan share dengan kamu secara ringkas tentang anjakan aspirasi. Alright, and my topic is to be a diamond. And this is one of my favorite topic. Di mana-mana sekolah yang saya pergi, campus yang saya pergi, college yang saya pergi, bila saya dijemput untuk beri ceramah, saya selalu saya suka guna the word diamond. I will tell you why. Okay, because this is the reason why I can be who I am today. Because daripada saya sekolah menengah, saya sentiasa bagi tahu diri saya, Jerry, you need to be the diamond. Jerry, you need to be the diamond. But how to be the diamond, I will tell you guys later. Okay, tapi sebelum tu saya share dulu sedikit tentang background info saya. Alright, tapi sebelum saya continue, saya tahu sini semua Sabah Sarawak. Sorry kalau saya punya Semenanjung terkeluar sikit sebab saya lama sudah di Semenanjung, tapi saya punya jiwa Sabah masih kuat, so don't worry. Tapi kalau terkeluar sikit-sikit tu forgive me, okay? Alright, so just to share with you something about myself. Alright, my background info, my name is Jerry Yaakob. Okay, that is my full name. Selalu orang tanya, what is your full name? That is my full name. I don't have a longer name. Okay, my father is Yaakob and my name is Jerry. That's all. Okay, and this year I'm actually 27 years old, tapi saya belum birthday, so saya masih 26 tahun. Saya daripada Kota Kinabalu, KK Sabah. Boleh saya tanya siapa-siapa dari KK sini ataupun dari Sabah? Anyone from KK or dari Sabah, can you please say something in the chat? Adakah orang Sabah sini? Let me see. Ada orang Sabah? Ada orang KK? Sabah bang? Alright, I'm sure there are so many of you daripada Sabah, okay? Orang Sabah, walaupun saya sudah 8 tahun di 6 kan 7 tahun. 7 tahun di Penang, tapi jiwa Sabah saya masih membara-bara. Ya, boleh bakalau kau, Fletch Jinsen. Yes, boleh bakalau kau. Okay, so I'm from Kota Kinabalu, Sabah. I was raised in Kota Kinabalu, Sabah. And sampai saya masuk matrix baru saya keluar daripada KK. Alright, and I am the alumni of College Matrikulasi Labuan, KML. That's why I'm so happy to be with you tonight. And saya daripada University Sains Malaysia juga. So kalau ada di antara kamu yang mungkin berimpian mau masuk USM, okay, kamu boleh tanya juga macam mana experience saya di USM nanti, ataupun macam mana saya boleh shine, okay, because di USM adalah salah satu universiti yang orang cakap top di Malaysia. Usually USM dengan UM, dua ni memang musuh ketat lah. Kami selalu bertanding, okay, UM dengan USM top di Malaysia. Tapi macam mana saya di University Sains Malaysia, satu universiti yang sangat aktif, saya boleh shine myself and saya tidak kena overshadow. You can ask me later if you would like to know how as well. Okay, alright. So just to share lastly from myself, alright, pekerjaan saya sekarang, saya seorang guru sains. Saya mengajar mata pelajaran sains dan fizik.
di Wesley Methodist International School Pulau Pinang. That's why saya stay menginap di sini sekarang. And I am also a creative director of Excel Point Community Center. Alright, I'm a creative director. Also, I'm a freelance motivator. That's why every month saya akan ada 2 or 3 sessions where I will be invited to just motivate, not because I'm the best person, no, but I love to talk and I love to motivate youths. Saya suka bagi motivasi. Sebab dulu masa saya masih belajar, saya sentiasa cari sumber inspirasi. Saya sentiasa cari sumber motivasi. Sebab tu, bila saya sekarang sudah bekerja, I tell myself that I need to motivate people because I used to be the one yang seeking for inspiration and motivation as well. So kalau kamu bersama dengan saya pada malam ni, jangan risau. It's not that you guys are weak. It's not that you guys are not good. You guys are here because you guys are great. You guys are the best. That's why you guys want to find motivation. Kamu adalah orang-orang yang sangat hebat. Sebab tu kamu berada dengan kami pada malam ini, berada bersama dengan saya pada malam ini untuk kamu cari satu inspirasi ataupun motivasi for you to move forward. And I am also the founder of Black and White Production, satu production yang baru yang saya asaskan di Pulau Pinang untuk memberi inspirasi dan mendidik remaja dan anak-anak muda menerusi performing arts. Alright, so this is just a little bit of background info from myself. Now, okay, saya tunjuklah sikit gambar-gambar saya time-time saya masih muda. Okay, dulu muka flawless sikit, sekarang tidak flawless sudah, selalu pakai mask. Alright, so yeah, so this is just the background info from myself. Now, let me just share 3 fun facts. 3 fun facts daripada saya yang saya boleh share, and I hope that you guys can pay attention. It's not that I want to brag about myself, okay? Tetapi saya harap fun facts yang saya share dengan kamu ni boleh bagi kamu satu inspirasi, boleh bagi kamu satu semangat ataupun motivasi for you to move forward. Let me share with you my first fun fact. Fun fact yang pertama, I have been to more than 10 countries including China, Thailand, bendera apa ni? Philippines, suddenly I forgot. Thailand, Philippines, Korea, South Korea, okay? Indonesia, alright, Australia, Vietnam, and Hong Kong. Okay, Hong Kong is not really a country, tapi I've been to Hong Kong, and I've been to more than these 8 countries. I've been to more than 10 countries actually. In total 12 countries. Okay, sebab daripada zaman sekolah sampai USM, especially di USM saya banyak opportunity untuk keluar negara. Alright, so that is the first fun fact yang I would like to share with you. I'm sure ada di antara kamu yang suka travel. Mungkin sekarang kita susah mau travel kan? Okay, tapi this is the first fun fact from myself. Second fun fact, to motivate you, to inspire you from myself. Okay, tentang Jerry Yacob. Siapa Jerry Yacob ni? Okay, let me share with you a few of my achievements, terutama di USM. Okay, semua pencapaian yang saya mau share dengan kamu ni adalah pencapaian yang saya dapat di University Science Malaysia. Alright, so saya dapat tokoh siswa kebangsaan tahun 2018, tokoh siswa USM, University Science Malaysia tahun 2018. Saya merupakan tokoh pemimpin kebudayaan University Science Malaysia tahun yang sama juga 2018. I won the best social entrepreneurial award untuk national level tahun 2018, okay, daripada Kementerian Pengajian Tinggi. Anugerah Bonang Emas Kebangsaan, anugerah ini diberikan kepada pelajar yang paling aktif di peringkat universiti, and I won this award tahun 2018 juga. Tahun 2018 ni tahun saya tamak lah, saya kumpul-kumpul anugerah dan trofi, dan saya pernah menang anugerah koreografer terbaik untuk Malam Citra Bayu peringkat kebangsaan tahun 2014, dan anugerah yang sama tahun 2016, dan saya menang cultural presentation, best cultural presentation di Philippines untuk ASEAN Youth Cultural Forum mewakili Malaysia. So and I have won a few other things, pencapaian. Mungkin ada di antara kamu yang macam, wah riaknya macam share pencapaian, share dia sudah travel pergi negara-negara. But bear with me, let me share with you my third fun fact. My third fun fact, guys, which is the most interesting fun fact about myself, is saya daripada keluarga susah. Saya pernah putus asa, not once, not twice, not 3 times,
more than 10 times at least. Saya adalah seorang yang pernah ada anxiety. Saya pernah, not only I have anxiety, but I was diagnosed with anxiety that I was under medication for few months because of anxiety. Dan saya adalah orang yang pernah gagal dalam kehidupan saya. Orang nampak saya happy, tapi saya adalah orang yang ada banyak kegagalan juga. Saya pernah diserang 4 penyakit tahun 2019, nanti saya tunjukkan gambar kepada kamu. Dan saya pernah berada di dalam hospital for more than 1 month because of my diseases. Dan saya pernah attempt suicidal, saya pernah cuba untuk bunuh diri. Dan saya pernah rejected by the community, by my friends, by some people in my life. So why do I want to share with you this third fun fact? Because I want to tell you that for who I am today, untuk saya menjadi diamond saya hari ini, saya pernah menjadi diamond yang penuh dengan lumpur, diamond yang tidak ada harga, mutiara yang tiada harga, permata yang tiada harga, yang orang tidak pandang. Saya daripada keluarga susah, dan saya adalah orang yang pernah melalui banyak cabaran dan kesusahan. But I am who I am today, and I am able to achieve a lot of things because I was so motivated dan saya inspired. That's why now inspired to inspire. Sebab saya pernah diberikan inspirasi, sebab tu saya mau share inspirasi yang saya pernah dapat untuk motivate kamu supaya kamu pun ada inspirasi. Because let me share with you, recently, mungkin kalau saya share 10 tahun lepas, susah sebab itu macam sudah lama. Let me share with you 2 years ago, 2019. Saya pernah baring di atas katil hospital sebelum saya graduate. This is before I graduate from USM. Okay, before I graduate from USM, because I graduated in 2019 selepas saya habis 2 major. My first major in USM was education. That's why saya sekarang ajar physics, science and education dalam pendidikan sains. Second major, English for professional. So I took 5 years for 2 majors. Sebab saya ambil 2 major. I took 5 years in USM dan minor saya mathematics. So tahun 2019 adalah tahun sepatutnya saya grad. Tapi tahun 2019 tu saya baring di hospital for more than 1 month. Saya hampir terpaksa untuk quit from degree because of this. I was attacked by 4 kinds of diseases. And I was about to die. I was having surgeries here and there. Saya ada water retention, saya ada TB, saya ada jangkitan kuman di paru-paru. Ini tahun 2019. Tahun 2020, selepas saya grad pun, saya masih ada cabaran. Tahun 2020, let me share with you, very recently, just 2 months ago, I lost my mom. The person that I love the most. Tapi kenapa saya share dengan kamu fun fact yang ketiga ni? Kenapa tiba-tiba Jerry mau share kesusahan dia, cabaran dia, apa yang dia alami, kesakitan dia, kehilangan dia. Saya hilang my mom, saya pernah sakit. Kenapa saya share dengan kamu semua? Because I want to share with you, kalau kamu pernah rasa kamu jijik, kalau kamu pernah rasa kamu susah, kalau kamu rasa kamu bodoh, kalau kamu pernah rasa kamu tidak boleh, trust me, I was there. I was like you, dan saya pernah rasa yang saya tidak boleh. Saya pernah putus asa banyak kali. Saya pernah rasa macam hopeless. Saya pernah rasa mau bunuh diri sebab saya rasa macam saya hilang semuanya. And before I achieve everything pun saya selalu rasa stress. Because I'm a very perfectionist person. So bila saya tidak dapat capai something, saya akan rasa kecewa dengan diri saya. Tapi although I have gone through all this, because life is a roller coaster. Wherever you are, saya yakin di mana saja kamu berada, mungkin most probably kamu sekarang ada di dalam bilik kamu. Apa saja kamu buat, listen to me, let me relate to your life, and let you be able to relate to me. Listen guys, dengar. Life is a roller coaster. Kehidupan kita ni macam roller coaster. Sometimes kita senang, sometimes kita susah. Tapi I need to share with you few things to motivate you later. Because at the end of the day, no matter how much struggle I have, no matter berapa besar ataupun berapa banyak pun cabaran yang saya ada, saya mau assure kamu, saya mau yakinkan kamu, kamu boleh berjaya. So this is the convocation photo that I took with my
family together with my late mom. Okay, next to me, sebelah kanan saya tu ialah mendiang mama saya yang baru meninggal dunia 2 bulan lepas. But I want to share with you few things, guys. That's why tonight I want to tell you a very important topic. Kalau kamu mau berjaya, I hope that you guys listen and pay attention, and just don't just listen, tapi saya mau kamu cuba orang cakap cuba jiwai and try untuk put in your mind and set in your mind that you want to be a diamond. There are 3 things that I would like to share with you tonight, guys. First, it's not about who you are. Dia bukan tentang siapa kamu. Okay, siapa kamu sekarang? It's not important. Saya daripada keluarga susah. Who cares? Saya adalah orang yang nakal. Who cares? It's not about who you are, but it's about who you want to be. Siapa yang kamu mau jadi. It's not about who you are now, but who you want to be in the future. So this is very important. So tidak kisahlah sekarang kamu gagal, kamu tidak berjaya, tapi kalau kamu set, mula besok, saya mau do better in my study. I want to succeed. Trust me, the moment you have that kind of mentality, you are successful. Kamu sudah berjaya bila kamu sudah set dalam mentality kamu mau berjaya and kamu buat sesuatu. That's the first one. Second, let me share with you, it's okay to not be okay, especially now. Saya tahu berapa di antara kamu yang stres sekarang dengan keadaan pandemic ni. If you guys are stressed, please say stress in the chat. Kalau kamu stres sekarang dengan keadaan pandemik ni, dengan keadaan COVID-19 ni, kamu terpaksa di quarantine di KML, kamu tidak boleh outing, kesian kamu. Dulu zaman kami, kalau kamu tidak outing dalam 1 minggu tu, kami memang stres. That's why saya dengan kawan-kawan saya dulu, I have many gangs, many friends dulu zaman saya KML. Zaman kami dulu, kami perlu outing setiap minggu. Kalau tidak, kami akan stres. Sebab Matrix is a place where you need to study hard because it's just 1 year. Okay, untuk PDT it's just 2 years. So it's really not okay. I relate to you guys. Sometimes orang cakap, why are you guys not okay? Why are you guys feeling stressed? Orang yang tanya begitu sebab orang tidak faham. But let me tell you, I understand you. I was in your shoes. Kalau kamu rasa stres, kamu normal. Okay, kalau kamu rasa stres, untuk semua yang cakap stres, Caroline cakap tu stress, let me tell you, you are normal. Because you are doing your best, that's why kamu rasa stress. But let me tell you what, it's okay not to be okay, but listen, it's not okay for us to stay that way. It's not okay to stay that way. Kalau kamu sekarang tidak okay, it's okay. It doesn't matter. Kalau kamu sekarang rasa stress, it's okay. Kalau sekarang kamu gagal, it's okay. It's okay not to be okay sometimes, but it's not okay untuk kita stay macam tu. It's not okay untuk kita stay gagal sampai selamanya. It's not okay untuk kita stay miskin selamanya. It's not okay untuk kita stay stress selamanya. No, it's not okay. So, it's okay not to be okay, but it's not okay to stay that way. Yang ketiga, it's not about the problems. Jerry, kami ada banyak problem. Saya ada problem dalam study. Mungkin di antara kamu umur kamu sekarang mungkin ada yang ada problem dengan time management, dengan to manage your relationship. Siapa yang sudah ada boyfriend atau girlfriend, to manage your family, to manage your schedule, to manage your study, to manage your stress. But guys, let me share with you something. Mr. Byron minta saya untuk share macam mana saya manage diri saya, macam mana saya manage masa saya. Let me tell you, it used to be my problems. Saya pernah ada masalah dengan semua ni. But it's not about the problems, but it's about the solution. Kamu boleh ada 1001 masalah, it's okay. Tapi macam mana kamu mau selesaikan dan tangani masalah-masalah kamu. Kalau kamu ada 1 masalah, tapi kamu tidak selesaikan, kamu akan susah selamanya. Tapi kalau kamu ada 10 masalah, tapi kamu cuba untuk selesaikan semua masalah kamu, let me tell you, kamu sudah berjaya. Because it's not about the problems, it's about the solution. Okay? Alright. So, how to be a diamond, guys? This is the last thing that I want to share with you. Be a diamond. Saya yakin kalau kamu join, banyak orang kalau dorang bagi ceramah, they always tell people, dorang selalu bagi tahu kita perlu berjaya, kita perlu
kita perlu berjaya, kita perlu ada kejayaan, kita perlu ini, kita perlu itu. I can tell you, kita perlu makan, kita perlu masak. Tapi it's not about perlu, tapi it's about bagaimana. Sekarang saya yakin kamu semua tahu, kamu perlu untuk berjaya, kamu perlu untuk study hard, kamu perlu untuk atur masa kamu perlu untuk atur stres kamu. Tapi it's not important, it's not about perlu. Perlu tu nothing. Tapi yang paling penting, it's about how. Macam mana kamu mau manage kamu punya stres, macam mana kamu mau urus kamu punya masa, macam mana kamu mau berjaya, macam mana, bagaimana, or how. This is the most important question yang kamu perlu sentiasa tanya diri kamu to be a diamond. So let me just share with you three important steps and three important things that I always tell myself and I always tell people about be a diamond. Very simple. This is going to be the last one before we get into Q&A session. So, how? Kalau kamu cerita pasal diamond, okay? Let me ask you guys in the chat, if you guys are still with me, okay? Let me ask you guys, how sebelum mutiara tu permata tu dijual, kamu rasa apa the first step? Sebelum permata tu, dia jadi permata di kedai ke apakah, macam mana kita boleh dapat permata tu atau mutiara tu? Anyone can tell me in the chat. Sebelum kita dapat beli diamond yang mahal tu, kamu rasa apa jadi dengan diamond tu? Anyone can tell me in the chat? Anyone? Gali gilap. Very good. Nur Farisha. Gali gilap. Nur Farisha told me it's gali gilap. Before kita gilap, kita gali dulu. So, search. Kita perlu gali dulu untuk kita cari diamond tu. Selepas kita gali, baru kita gilap, kita polish. Correct or not? So, sama juga dengan talents kamu. Jerry, macam mana kami mau jadi berbakat? I will always tell them these three steps. First, kamu perlu cari identity kamu perlu cari apa yang kamu minat. Jerry, apa yang saya perlu buat, apa yang saya perlu study when I get into university? Apa yang saya perlu study di university? Guys, the first step is always search. You need to search for your passion. Kamu perlu cari apa minat kamu perlu cari apa yang terbaik untuk kamu. Then second, baru kamu polish. Untuk kita dapat diamond, kita perlu cari dulu diamond tu, search for the diamond, baru kita polish the diamond. Okay? So you guys need to do the same thing as well. Contoh kalau kamu ada masalah, same thing. You need to search for the problems. Apa punca masalah kamu? Kenapa kamu tidak boleh lulus? I study so hard, Jerry, tapi saya tetap gagal. I study so hard for chemistry, because Mr. Byron ajar chemistry. Tapi Mr. Byron is so good. I study so hard, tapi saya tetap gagal. Cuba you search for the problem. Kenapa kamu gagal? When you search for the problem, then you solve the problem. Kamu sedang polish problem kamu tu, supaya at the end of the day, kamu dapat step yang ketiga. After you search for the diamond, you polish the diamond, kamu cari diamond tu, kamu polish atau gilap diamond tu, baru kamu boleh shine to be a bright shining diamond. So you need to search, then you need to polish, then you need to shine. Okay? So all these three steps sila masukkan dalam kepala otak kita, so that you always stick to these three steps when you want to be a diamond. That's why I want to talk about be a diamond for tonight. So guys, I'm sure the biggest problem right now yang selalu menghalang kita untuk kita berjaya is the word management. I'm sure ada di antara kamu yang macam Jerry, my biggest problem is I don't know how to manage my time. I don't know how to manage myself. I'm so stressed. I'm so stressed out. How to manage my stress? Macam mana saya mau urus saya punya masa, saya punya jadwal, saya punya stress, saya punya belajar, kawan-kawan saya punya social media. Macam mana saya mau manage? Guys, it's always search for the problem, polish the problem, then you are able to shine. Macam mana saya mau jadi orang yang sangat berbakat, Jerry? Search for your talents, you polish your talents, then you are able to use your talents to shine. Saya dulu bila saya masuk USM, guys,
Kamu tahu ke USM tu batch saya sejak ada lebih daripada 2,000 orang. So imagine 2,000 lebih darab at least 4 or 5 batch. Lepas tu termasuk PhD students, termasuk master students. USM is so big. Tapi macam mana saya boleh shine, macam mana saya boleh tidak kena overshadow bila saya ada di USM. Sebab saya search for my talent, saya polish talent saya betul-betul dan saya shine. Saya bukan mau bangga-banggakan diri saya, tetapi saya harap apa yang saya share dengan kamu boleh bagi kamu inspirasi. Now, without wasting time, let us just get into Q&A session. Alright, I would like to talk to you, alright, for a few minutes. If you have any question regarding on your problems, regarding on macam mana kamu mau berjaya atau apa-apa sajalah yang kamu mau tanya, saya bagi kamu masa, kamu boleh tanya dalam chat, okay? And I will try to answer your question untuk kita share dengan semua. Okay, mungkin ada beberapa soalan yang akan sama, saya akan jawab supaya kamu boleh dapat ambil masa ni untuk dapatkan inspirasi dan motivasi. I know this is the hardest time, guys. This is the hardest time not only for you, the hardest time for everyone. Untuk guru-guru, untuk lecturer yang mengajar pun sangat susah. So everyone is struggling, trust me. Everyone is struggling. So we need inspiration. We need diamonds untuk bagi kita motivasi supaya kita pun boleh jadi diamonds. So that's why I need to tell you that everyone can be a diamond. Alright, now let me just ask anyone if you guys have any question. If you have any question, you can put it in the chat. Kamu boleh tanya saya apa-apa sajalah yang kamu mau tanya. Alright, I hope that I am able to help you. And if you want to turn on your mic and ask me, no problem as well. Okay, siapa yang ada soalan? Saya harap saya ada masa yang cukup. Kalau contoh nanti kita tidak ada masa yang cukup, I will tell you the alternative way that you guys can ask me question. Okay, salah satunya saya tahu kamu semua ada Instagram. Okay, you guys can get my Instagram later. I will tell you my Instagram. You can DM me, you can ask me question because usually that is how I share my motivation and you know, sharing is caring. Orang cakap saya kadang-kadang share motivasi menerusi social media as well. Okay, Caroline, how do you study or get your homework done when you feel procrastinate? Okay, procrastinate or no motivation at all? Okay, very good question. Ni memang soalan, set soalan budak-budak KML ni. Okay, because not only KML, wherever you are, university ke, even budak-budak sekolah, okay, saya dari sekolah, saya selalu ada masalah ni. I always feel procrastinate. Okay, you know what is okay, untuk mungkin siapa yang masih confused what is the meaning of procrastination? Procrastinate tu bila kita rasa macam should I do it or not? Macam besoklah patut saya mula sekarang. Bila saya mau mula, kamu ada sejak soalan yang kamu mau argue with yourself. Kamu macam tidak, macam kurang yakin dengan keputusan kamu. So that is procrastination. Dan kadang-kadang tiada motivation. Yes. How do I study? Okay, let me tell you, my study method may not be the best. Okay, and the things that I share with you, benda-benda yang saya kongsi dengan kamu, may not be the best thing yang kamu akan dapat. Because I may not be the best speaker in the world. But when I have the opportunity, I just share with the things that I know because this is the world. We are living in a world, we need to share opinion to support each other. So this is just from my perspective. Let me share with you 3 things. First, apa yang saya buat ialah saya buat jadual. Very skema. Saya bukan orang yang skema. Okay, kamu tengok walaupun saya guru, saya sekarang di sekolah, saya pakai hat, I'm wearing my denim jacket yang koyak-koyak. I'm a very not skema punya person. Saya adalah orang yang sangat tidak skema. Tapi bila when it comes to study, I need to be very skema. I need to train myself to be disciplined. So first, saya ada jadual. So jadual ni bantu saya untuk keep up on track. Contohnya, bila saya ada 2 minggu sebelum exam, dalam 2 minggu tu saya atur betul-betul jadual saya. Setiap hari, contohnya hari pertama saya study, okay, subjek ni chapter 1 and 2. Hari kedua chapter 3 and 4. Hari ketiga chapter 5 and 6. So saya atur jadual saya and I try to keep up with my schedule. That's the first one. Okay? Because bila kamu ada jadual, kalau kamu sudah
terkeluar landasan daripada apa yang kamu sudah plan dalam jadual kamu, kamu akan rasa stres. So sometimes stres tu boleh membunuh, tapi sometimes stres tu boleh membantu. Instead of guna stres untuk jatuhkan kamu, guna stres yang positif untuk bangunkan kamu. So I always make myself stress positively using schedule. Alright, I always come up with my own timetable untuk I plan my time untuk saya study. Pertama, kedua, this may not be good to everyone. Ada di antara kamu yang suka study sendiri-sendiri. It's up to you. Okay, if you like to study by your own, it's up to you. I'm not judging you. But for people like me, I always find person yang boleh motivate saya dalam study. Dulu saya di Matrix, saya ada at least 3 geng. 3 geng. Saya ada geng lepak, yang selalu akan lepak saya daripada Blok E. Siapa daripada Blok E sini? Kami dulu, saya dengan geng saya, kami akan selalu tidur jam 1, jam 2, kami akan main gitar depan bilik di depan Blok E. Saya dengan geng-geng saya tingkat 2 di Blok E itu kami main-main gitar sampai lepak sampai tengah malam. So I have that gang. Kedua, saya ada geng yang selalu teman saya untuk pergi outing. Okay, geng-geng gila saya. Okay, memang saya punya best friend lah. Dan geng ketiga adalah geng-geng study. Saya ada geng-geng. Alright, if I have Chinese friends here, I'm very sorry. Okay, no offense, but okay, I love to be friend with Chinese friends because dorang selalu keep up on track. So dorang, bila saya study dengan dorang, kalau saya malas, saya tengok dorang, oh, okay, Jerry, don't give up, study. If I don't know anything, I can ask them as well. So always have people yang boleh motivate kamu. So jadual, kedua, you need to always ada kawan yang boleh bagi motivasi. Dan ketiga, no matter what religion you are, always start your day with prayer. So because sometimes untuk kita tiada motivasi itu normal, but I always start my day with a prayer, especially now, supaya hari-hari kita tu walaupun kita banyak problems, walaupun kita stress, but when you pray, when you have a problem, you pray, then you will get motivation. Trust me. Okay, no matter if you are a Christian, Muslim, Buddhist, or whatever your religion is, every time you feel down, every time you feel weak, every time you feel tired, just pray. Because mungkin kawan kamu tidak faham masalah kamu, stres kamu, but I believe there is at least one person that will understand, yang akan faham semua masalah kamu, which is God. So always pray. Okay? Alright, thank you Caroline. Any other question? Okay. Yes, Khairul Akmal. Okay, Abang Jerry, can I call you Abang? Yeah, no problem. Okay. So Abang Jerry is alumni JPP also, so I am a JPP. So Exco apa ni? Yang di Pertua. Oh, YDP. Okay. Wow. Okay. Alright. Okay, so as a YDP, banyak hadap benda yang macam kena hadap pensyarah sendiri dalam kelas, kena hadap pelajar, kena hadap KHP. So macam how you manage your stress dalam masa yang sama, tidak keluar daripada, you still keep on track on your study. Okay, very good question. Not only for JPP, not only for YDP JPP, because untuk Khairul Akmal saya sangat faham. Sebab saya dulu saya JPP juga, and saya adalah antara JPP yang sangat aktif masa batch saya. So one thing that I want, kalau selain Khairul Akmal, if I have ada JPP, kalau ada JPP lain dalam ni, bukan JPP saja, yang lain, oh okay, I'm not JPP, I don't need to listen. No. Kalau kamu ada, mungkin kamu aktif benda lain. Okay, I'm not sure sekarang masih ada COE kah di KML. Dulu batch kami ada COE, Center of Excellence. Saya sangat aktif dalam COE sebagai MC. Saya sangat aktif dalam kelab dance club. Okay, dulu dengan Sebyron. Okay, kami punya penasihat, dan saya sangat aktif dalam JPP. So saya sangat aktif. Saya orang yang tidak boleh duduk diam. Tapi orang selalu tanya macam, Jerry, macam mana kau urus masa kau? Macam mana kau boleh urus masa kau? Macam mana kau boleh urus kau punya stres? Okay, I totally get you, Khairul Akmal. So
satu benda yang saya boleh share dengan kamu semua, whoever you are. First, kalau kamu jangan kamu pernah rasa down. Oh, okay, saya bila saya ada kerja-kerja tambahan, bila saya JPP atau saya aktif dalam ni, saya aktif dalam persatuan ni, persatuan tu, kawan saya dia fokus study saja dan dia boleh excel. Let me motivate you. Sometimes you need to tell yourself, orang yang aktif, you have extra point, you have extra bonus marks, extra wow factor. Sebab for all of you, okay, mungkin sekarang ada di antara kamu yang fokus study, it's okay. Alright, I'm not judging you. Tapi bila kamu masuk university nanti, let me motivate you to at least be active in one club or organization. At least satu persatuan lah. Kenapa? Sebab bila kamu aktif, kamu tidak, tanpa kamu sedar, without you even realize, kamu dapat polish, kamu punya talents and skills. Because saya, to be honest, ramai yang tidak percaya. Saya adalah sebenarnya, saya dilahirkan dengan, saya adalah, dari kecil saya memang banyak cakap. Tapi, ada satu benda yang keluarga saya sejak yang tahu, dan saya punya best friend. Saya sebenarnya, bila dengan orang one to one, saya akan sangat nervous. Saya ada insecurity. Saya akan, banyak benda yang saya fikir dan saya jadi nervous. Sampai saya jadi macam pemalu. Tapi sebab saya aktif lah dari sekolah ke matrix ke university, saya punya nervousness tu sudah hilang. Sampai kamu letaklah 50,000 orang depan saya boleh bercakap depan 50,000 orang tanpa rasa gemetar, tanpa rasa nervous. Because of the things that I join. And bukan sejak tu, bila kamu join persatuan, kamu akan belajar banyak benda. Kamu akan belajar macam mana membuat kertas kerja, proposal paper, macam mana mau ada leadership. Khairul Akmal, YDP, challenge yourself to polish up your leadership supaya bila kamu keluar, trust me, you will learn a lot of things yang kau tidak sedar. Okay? Tapi persoalannya, macam mana saya atur masa saya dulu? Very easy. Balance. Everything is okay in life when it is moderate. Balancing. Balance in life sangat penting. Jangan terlampau fokus kepada satu benda saja. Saya selalu bagi tahu diri saya, Jerry, jangan terlampau fokus kepada study sampai saya lupakan saya punya activity. Jangan terlampau fokus kepada activity sampai saya lupa saya punya study. So you need to balance. 50-50. And satu lagi, selain activity, selain study, ada satu lagi yang kamu perlu ada untuk Khairul Akmal dan siapa-siapa yang aktif. Selain fokus kepada study, selain fokus kepada activity, satu benda lagi yang sangat penting, yaitu personal time. Make sure you have a personal time for you to rest, for you to relax, supaya kamu tidak stress out. Banyak orang stress sebab kamu yang streskan diri kamu. Banyak orang rasa stress sebab kamu yang tidak pandai atur masa kamu. So you need to decide for your own. I can give you the best tips, but if you don't know how to manage your time, if you don't know how to search for the problems, then doesn't mean anything. So, atur masa. Dalam satu hari itu, dari pagi sampai petang, kuliah, tutorial and everything. Selepas petang saya akan pergi exercise. Saya akan pergi jalan-jalan. Saya sebenarnya tidak suka jogging. So, saya akan lepak dengan kawan saya untuk saya ada personal time, untuk saya relax. Lepas tu, malam selepas dinner, spend 2-3 hours untuk saya study dan buat kerja. Selepas tu, apa saya buat? Saya akan pergi tengok JPP punya kerja, dance club punya kerja, training, apa semua, apa yang saya perlu settle. So, dalam satu hari itu, saya balance up semua benda yang saya buat. Okay? I hope that it helps you, Khairul Akmal. Kalau saya tidak cukup membantu lagi, nanti boleh tanya saya secara personal, okay? Especially JPP, I really hope that I have the chance to talk to you. But there are so many other things that yang saya mau share dengan kamu, especially orang-orang aktif ni. Tapi I will stop there, okay? If you want to, if you want me to share more, probably after this we can have other session together, okay? Alright, okay. Now let me look at other question daripada Muhammad Edi Ezlan. How do you motivate yourself in the long term? Oh, okay, very good question. Very simple. Let me just simplify this question, my answer to this question. Macam mana saya motivate diri saya untuk masa hadapan? Saya motivate diri saya first, yang paling penting ialah keluarga saya. Because
sometimes saya sangat bersyukur dengan Tuhan. Kalau ada orang-orang kaya sini, sorry ya, I'm not judging you again. Okay, if you are rich, you are so lucky, man. But for people like me, siapa orang-orang susah macam saya, let me tell you, I always pray and I always give thanks to God. Saya selalu bersyukur, oh Tuhan, thank God, saya daripada keluarga miskin. Sebab daripada kemiskinan saya lah, saya boleh motivate diri saya untuk berjaya. Sebab saya ada satu ego. Ego tu saya gunakan secara positif. So saya selalu bagi tahu diri saya, sebab saya susah, sebab keluarga saya susah, ibu bapa saya susah, saya mau bawa dorang ke kehidupan yang lebih baik. Mungkin sekarang saya tidak kaya, I'm not rich yet. Alright? I'm not rich yet, but at least I can show to my parents, my family, orang daripada keluarga susah boleh berjaya. Orang keluarga yang daripada KK Sabah, daripada penampang ni, yang susah ni, boleh jadi tokoh siswa kebangsaan 2018. Orang yang macam saya ni, ada talent, ada bakat yang saya boleh jual kepada dunia luar. Kalau dorang tidak mau tengok bakat saya, bukan saya yang rugi, dorang yang rugi. I always motivate myself like that. So you need to always be positive. So untuk Muhammad Edi dan siapa-siapa di antara kamu, let me share with you 3 ubat yang saya selalu makan setiap hari. 3P. Ingat 3P. P pertama, positivity. Always be positive to yourself untuk kamu berjaya. P kedua, perseverance, ketekunan. You need to keep working hard. Untuk motivate diri kamu, kamu perlu sentiasa kerja keras. Okay? So you cannot tell yourself, saya mau berjaya tapi kamu duduk, malas. You cannot do that. You need to persevere. Kamu perlu berusaha. Dan P yang ketiga, prayer. Again, you need to pray for yourself because we are human. We cannot do a lot of things. So, prayer, perseverance, and positivity. Okay? Alright. Faradila, how to apply scholarships? Sebab Indak pernah, sabar betul ni. Indak pernah dan Indak tahu apa-apa pasal scholarship. Okay, Faradila, bila saya masuk USM dulu, saya dulu adalah apply scholarship sebab saya sebenarnya saya bukan Bumi Putra. Saya daripada bukan Bumi Putra sebab bapa saya bapa dan mama saya warga negara tapi dua-duanya bukan Bumi Putra sebab bangsa kami keturunan originally daripada Indonesia. So I am non-Bumi, so saya perlu compete dengan Chinese, dengan especially Sarakian Chinese yang selalu memang 4 flat macam stresnya, you know, things like that. If I have 4 flat friends here, I'm not judging you, sorry. Okay, I have so many Chinese friends because I know how to speak Chinese. That's why I love to be friend with Chinese. But you know, I applied for scholarship before sebelum saya masuk USM, tapi saya tidak dapat. Tapi rezeki itu tidak akan lari. Kalau kamu ada rezeki itu kamu akan dapat. Sebab rezeki itu tidak akan lari. Orang selalu cakap jodoh tidak akan kemana kan. Bagi saya jodoh tu sebab saya tidak jodoh lagi, so saya malas mau fikir pasal jodoh. Saya selalu tukar jodoh tu dengan perkataan rezeki. Rezeki itu tidak akan lari kemana. So kalau kamu ada rezeki, you are doing the best and the right thing in your life, kamu akan dapat. So macam masa saya masuk USM, first year saya ambil PT-PTN. Selepas PT-PTN, tahun kedua, saya try apply lagi scholarship under Tunku Abdul Rahman dan saya dapat scholarship untuk 1 tahun. Selepas saya dapat Tunku Abdul Rahman, bila kamu masuk university, bukan USM saja, mana-mana university, okay, under bahagian hal ehwal pelajar, ada banyak opportunity, peluang untuk scholarship. Kamu apply saja. Dapat tidak dapat, belakang cerita. Kalau rezeki kamu tidak akan lari, trust me. So saya apply saja dan saya dapat. Then tiba-tiba daripada Tunku Abdul Rahman tu, sebab saya makin aktif di USM, saya tidak apply satu scholarship ni, tapi saya dapat, iaitu scholarship Yayasan USM. So saya diberi scholarship beasiswa Yayasan USM oleh saya punya Vice Chancellor. So daripada saya third year, okay, second year saya Tunku Abdul Rahman punya scholarship, third year sampai saya habis, saya dibawa Yayasan USM. Lepas tu, saya punya master, saya tidak ada duit, again, saya dari keluarga susah. So saya bagi tahu diri saya, okay, kerjalah. Tapi master saya, selepas saya grad, saya sambung master. Master saya dapat sebab saya menang tokoh siswa. So saya dapat scholarship penuh daripada Kementerian Pelajaran Malaysia untuk saya buat master selama 2 tahun. Okay, so how to apply? First, kau apply sejak semua.
Belakang cerita kau dapat ke tidak. Second, you need to show them that kau ada satu credibility untuk kau dapat scholarship tu. Jangan just in terms of academic. Kau perlu ada extra point in terms of skill ataupun pengalaman, penglibatan kau yang boleh tunjuk sama dorang, okay, kau layak dapat scholarship. Alright? Okay. Any other question from anyone else? Kalau ada soalan lagi? Kalau kamu mau turn on kamu punya mic, boleh. No problem. Adakah lagi? Alright, sambil saya tunggu soalan yang lain, okay, if you guys are doing okay, kalau kamu tidak soalan, kamu boleh just type okay. Sorry lah, cikgu kan. So, cikgu ni tidak boleh bercakap sendiri, saya sentiasa perlu ada respon. Student saya, setiap 5 minit saya akan tanya-tanya soalan, sebab kalau tidak saya rasa sunyi betul. Okay, are you guys doing okay so far? I hope that you guys are motivated. But I hope that you guys understand, I am not here to promote myself, Noah. Okay, saya bukan sesiapa pun, saya bukan selebriti, saya bukan dato untuk promote diri saya, no. But bila saya study dulu, saya banyak betul mentor-mentor yang bagi saya motivasi. Dan saya realize, okay, saya sedar, untuk kita mau berjaya nih, kita tidak boleh berjaya sendiri. Kita perlu ada aspirasi untuk kita mendapat inspirasi, so untuk kamu ada anjakan aspirasi dan idea daripada Sebyron ni, this is a very great platform because in order for us to move forward, kita perlu ada minyak mah. Keluar sudah sabar saya. Kita perlu ada minyak, kalau kita tidak minyak, kereta tidak boleh gerak. Kalau kamu tidak minyak, kamu tidak boleh masak. So minyak tu ialah motivasi, inspirasi supaya kamu boleh move forward. Okay? Any other question? Probably let me get another question from anyone. Alright? Anyone? Ada lagi soalan? Malu-malu kan ni semua? Mungkin malu-malu aku juga. Inilah, lagi sekali. Yes, Khairul Akmal. Sorry. Silakan. Contoh kan, kita study, then, saya selalu study tengah malam, and then, bila kita rasa seorang tu kan, and then, tiba-tiba, waktu tengah study tu, kita rasa down, tiba-tiba rasa macam, saya tahu semua pelajar pernah rasa benda ni, dia macam, kita rasa bodoh sangat, dia macam, kenapa aku tak dapat catch up dengan benda ni, dan, macam mana saya nak motivate diri saya waktu study tu, pada masa tersebut lah. Okay. Dia macam down waktu study. Dia rasa macam bodoh sangat. Macam, kenapa aku tak boleh macam orang lain? Rasa macam tu. Okay. Alright. Thank you, Khairul Akmal. Okay. I'm sure many people, banyak orang boleh relate dengan masalah ni lah. Again, kalau kamu ingat ada 3 quote yang saya share tadi. Sebenarnya quote tu ialah saya punya motto. Saya ada motto, 3 tu motto saya. It's okay not to be okay, but it's not okay to stay that way. Lepas tu yang one of the quote yang saya share yang ketiga tadi, it's not about the problem, but it's about the solution. So saya selalu rasa macam tu. Khairul Akmal, let me just share with you. Dulu saya punya best friend ialah orang-orang, saya punya geng, terutama geng study saya. Geng study saya ialah geng-geng 4 flat. Geng-geng 4 flat. Geng-geng yang saya dulu SPM saya tidak straight A. So geng-geng saya adalah geng-geng yang kau berapa A? 1 A. 1A. 1A? Then the rest A+. Macam wow. Gila kau 8 A+, 9 A+. Saya berapa sejak? Saya ada juga A+, tapi seciput betul. Saya macam tidak macam dorang. So sometimes saya rasa macam bodohnya saya. So bila kami study, especially di things, dulu saya sekolah, saya rasa macam saya pandai betul. Saya rasa macam saya selalu top 3 di kelas saya, di sekolah saya. Tapi bila saya dengan kawan-kawan saya rasa macam saya macam bodoh. Macam kenapa dorang tahu benda ni yang saya tidak tahu, especially bio. Let me tell you, Sebyron ajar chemistry, so saya boleh kutuk bio sini because I'm teaching physics. So saya sangat lemah bio. So saya rasa selalu bodoh bio, macam bodohnya aku. Tapi one thing, jangan kamu bila kamu rasa down again,
Jangan guna stres untuk jatuhkan kamu tapi untuk motivate kamu. Jangan guna kamu punya down, kekecewaan kamu untuk jatuhkan kamu tapi motivate kamu. Contoh, this is not related to your question, but analogy. Okay, ini salah satu analogi daripada kehidupan saya. Banyak orang tanya, kawan-kawan saya tanya macam, wow Jerry, you are so strong. Mamak saya meninggal 2 bulan lepas, 30 hari bulan Disember, hujung tahun lah. Okay, hujung tahun, tahun 2020, 2 bulan lepas. So, saya balik ke KK untuk 1 minggu saja, dan saya terpaksa balik sini sebab saya ada sekolah, saya perlu mengajar. So, bila saya balik dengan kekuatan baru. Orang macam, wow Jerry, mamak kau meninggal and kau masih kuat, kau masih ada, kau masih positif, kau masih, and let me tell you, seminggu selepas saya balik, saya punya mamak, ibu saya baru meninggal, saya balik dan seminggu kemudian saya ada ceramah motivasi di USM. And saya perlu motivate orang. And sampai junior saya kata macam, Abang Jerry, wow, you're motivating us, sedangkan kau yang sepatutnya perlu dapat kekuatan because you just lost your mom. I told them, no. It's not about the problem. Kalau saya mau menangis, saya boleh menangis 1 tahun. Because I'm so close, saya anak manja mamak saya. Saya boleh menangis 1 tahun guys. But again, kalau saya fikir, kalau saya mau down, saya mau cakap saya bodoh, saya mau cakap saya sedih sepanjang masa, tidak guna. Kalau saya mau stres sepanjang masa. So instead of saya negatif, again, 3P ubat yang saya share tadi, prayer, perseverance, and yang paling penting positivity. You need to be positive. Oh, saya study, tapi saya masih tidak dapat. Relax. Take 10 minutes of break and relax yourself. Lepas tu study balik. Lepas tu, selepas setengah jam study, saya masih tidak faham. Relax. Cari cara untuk atasi problem tu, cari kawan kamu yang boleh tolong kamu. Suruh dia ajar. Sometimes mungkin kamu baca, kamu tidak faham. Orang ajar, baru kamu faham. So relax. Benda boleh settle. Okay? So always be positive. Alright? Any other question? Mungkin one last question lah. Okay? Daripada anyone. Mungkin from the girls yang boleh turn on mic. Okay? Selain Caroline tadi, macam soalan-soalan yang lain daripada lelaki, kaum wanita, ada sebelum kita tutup sesi malam ni, sebelum mungkin kamu pun pernah sudah kalau ada soalan lain kan. Okay, ada soalan lagi, the one last question before we gonna end. Tapi walaupun sesi ini akan berakhir pada tidak lama lagi, tidak semestinya Abang Jerry ini akan mengakhiri sesi dia untuk memotivasikan kamu semua. Kalau ada soalan nanti, kalau mau networking with Jerry Yaacob, dia akan tinggalkan contact details sendirilah. I think it's through Instagram ataupun maybe other medium. Tidak akan tinggalkan. Kalau ada soalan, the last one, maybe we can entertain another one question. I think it's a very good sharing. Ada banyak benda yang begitu-begitu relevan lah dengan the junior sekarang. Yeah. Okay. Saya ada post di chat my IG. Feel free to feeling ni kan, feeling celebrity. Follow my IG gitu Alright, just follow my Instagram. So you can communicate with me through Instagram. Bukan saya tidak mau share number saya. Nanti kalau kamu chat dengan saya personally through Instagram, saya akan share numbers. I'm a kind of person yang tidak kisah pun orang tahu number saya sebab saya ada 2 nombor. So saya selalu share my second number to people. My first number tu untuk saya punya family saja. So I don't mind. Cuma kalau saya share public begini, nanti ada orang yang saya tidak tahu siapa yang contact saya kan. Alright, so feel free to communicate with me, contact me through my Instagram. So kamu boleh follow Jerry_Yaacob. So mungkin one last question lah. Anyone from the girls? Mungkin kamu tanya pasal apa? Pasal stres kah? Pasal time management kah? Pasal macam mana tentang anything lah, anything guys, ataupun kamu tidak tahu mau masuk universiti manakah. I may not be able to give you the best answer, but I will give you the best based on my perspective. Any other question? Jerry, mungkin boleh share for the very last time, if we can end, share about how you overcome. Tadi kan kau ada share pasal you have been clinically diagnosed with anxiety and depression kan. I think this one is also a very big issue with your junior sekarang ni. Mungkin boleh share macam mana cara you overcome that situation.
Okay, Ada okay. soalan, ada soalan lain. Alright, siapa tu? Hello, okay, Rosabel ya. Yes, Rosabel. Apa malu-malu sudah? Rosabel, apa ni nama dia? Rosabel Mercy Ana. Oh, ni mesti orang Sarawak ni. Huh? Hello Rosabel, can you hear me? Alamak. Terputus talian sudah. Hello Rosabel, if you can hear me, later just interrupt me, okay? Boleh ke ni? Hello? Okay. Sambil tunggu Rosabel ni, mungkin saya jawab soalan Nur Zehan dulu lah. What is the very important requirement to enter USM? Nur Zehan, I'm very sorry, I don't have, because saya bukan pendaftar, saya bukan pendaftar USM. They know what they are looking for. Tapi probably I will, instead of answering this, because I'm not someone yang akan register students masuk USM. Tapi let me just answer this question generally, okay, Nur Zehan. If I answer your question later, perfectly please say okay ya. Ataupun nanti boleh contact saya personally through my Instagram if you want to know more. Probably I will say this, bukan USM tapi university. Apa important requirement untuk enter university? Okay, I will readjust the question, guys. This is not only for university, but this is something yang dulu saya saya realize tapi tidak berapa like cukup. So let me tell you guys this. That's why just now I always tell you guys, academy is important, tapi pendidikan is just one component. Another component is your wow factor, your X factor. Apa kamu punya wow factor? Apa skills yang kamu ada? Sebab contoh kalau kamu pergi kerja pun, orang tidak the first question orang tidak akan tanya macam what did you get for your result of flat. So do you have experience in work? You know, things like that. Orang akan tanya experience, orang akan tanya skill. So apa requirement yang paling penting untuk masuk university? I don't know, because university masing-masing ada requirement orang sendiri. Tapi macam mana kamu mau selamatkan diri kamu supaya kamu boleh masuk university, ataupun bila kamu di university macam mana kamu mau shine, ataupun selepas kamu grad kamu mau cari kerja, macam mana kamu mau survive. Let me tell you these few things. First, your for sure your education. So education is very important. Okay, if you cannot get perfect, at least kamu boleh dapat good result. Okay, great result, sufficient enough. Second, your skills. You need to have skills. Sebab orang yang even for flat students, if they don't have skills, you cannot go anywhere. So you need to have skills. Apa skill yang kamu ada yang kamu boleh jual diri kamu? Bukan jual, don't take it in a wrong way. I mean to promote yourself supaya orang mau kau, supaya orang rebut kau. Okay? Sebab kalau kamu pandai pun, kamu genius pun, in terms of your study, but you don't have skills, people don't want you, man. So in university pun saya rasa tu the very important requirement. Okay, I will keep Sir Byron's question in a little while. Sebab saya nampak daripada how to pronounce your name, Pauline, okay, Pauline I think, Pauline Andrew. Kalau saya tersalah sebut, sorry ya. Macam mana cara nak aktif time dekat you? Again, cari peluang. Kalau kau ingat yang 3 step tadi, search, polish, then shine. Paling penting tu first step, you need to search. Kau perlu cari peluang. Macam saya suka kebudayaan. So saya pergi cari senior yang aktif kebudayaan. Ataupun saya pergi HEPA untuk cari mana kumpulan kebudayaan. Sebab bila kamu masuk university, first week atau second week selepas orientasi tu, diorang selalu akan buka pendaftaran, simpan di social media. Mari, come and join us. Kami ada audition. Go and try. Tapi jangan try 10 benda. No. You need to know apa yang kamu suka. Macam saya dulu, saya just fokus 3 benda. First, kepimpinan. So saya masuk dalam student representative. Kedua, kebudayaan. Saya sangat suka menari. So saya masuk kumpulan Adikarma, kebudayaan. Dan ketiga, saya sangat suka bercakap. I'm a debater. So saya masuk kumpulan debat. Saya fokus 3 benda ni saja. Yang lain, sorry, bye-bye. So, tu cara mau aktif. Sebab saya ada junior yang join 10 benda. Tapi
orang cakap saya lupa soal peribahasa ni yang digendong bergolek apa semua itulah, yang dikejar tidak kesampaian, yang digendong jatuh tergolek, but you need to have your focus. Apa yang kamu mau buat? Suatu cara yang terbaik untuk mau jadi aktif di you. Okay, alright. Let me answer Sir Byron's question for the last one. Sebelum saya pass kepada Sir Byron, mungkin ada di antara kamu yang sekarang tengah stres, tengah ada mental problem or whatsoever. I'm not saying that you guys are crazy, no. Okay, but it's normal guys. Nowadays, especially dari tahun 2020 kan, saya ada banyak junior yang even my junior yang selalu nampak happy sekarang selalu depressed. Now I'm walaupun saya bukan certified counselor, I need to counsel my juniors. I have at least 5 juniors that I need to see every week. Saya ada 3 orang di antara dorang ni yang selalu saya buat group setiap hari Sabtu, macam petang tadi saya ada session dengan dorang just to talk to each other. Sebab dorang rasa stres. Yes, thank you Sir Byron. Yang dikejar tak dapat, yang digendong keciciran, yes. Sebab tu Sophia BM makin teruk sekarang. Alright, okay. Get back to the topic. So pasal stres tu, let me share with you few things yang you need to take note. First, try not to be alone. Sebab no man should be an island. Tidak ada orang sepatutnya jadi macam pulau. You need to mix around. Macam kamu sekarang ada dalam campus, very good. Walaupun kamu rasa stres tidak dapat keluar, at least mix around. Jangan kamu pendam, duduk diam-diam, tidak mau bergaul. You need to be friends with others. Sebab kalau kamu tidak ada social, kamu akan rasa terkurung. Sudahlah, pandemik ni kita perlu quarantine. Lepas tu kamu kurung lagi diri kamu satu-satu orang, tidak bergaul dengan orang, kamu akan rasa stres. So, bergaul, social. That's the first one, socialize. Second, positive mind, positivity. Saya pernah ada anxiety. So, kenapa saya pernah ada anxiety? Sebab saya adalah orang yang sangat perfectionist. Saya suka hukum diri saya bila saya tidak dapat something. Saya selalu cakap, bila saya tidak, bila contoh saya mau dapat dean list macam all A ataupun 4 flat in my degree, satu sem tu, tapi saya tidak pernah 4 flat di degree, okay, masa saya degree di USM. So bila saya ada satu sem tu, saya ada 5 subjek, saya try untuk 4 flat. Kalau tidak 4 flat pun at least 3 A. Tapi saya tidak dapat. So I was so disappointed with myself. I was like, why didn't I get? So I was so disappointed, I cried. Saya adalah orang yang sangat emotional. So I was so stressed out. Dan saya aktif, saya kurang tidur. So let me tell you, other than socialize, second, you need to have positive mind. Try to be positive, guys. Bila kamu gagal, itu bukan ending, itu bukan pengakhiran, itu bukan akhir zaman, no. Benda boleh settle, benda boleh improve. You need to motivate yourself. Ada people mungkin tidak, walaupun saya motivate kamu sekarang, tapi kalau kamu masih stres dalam kepala otak kamu, kamu akan stres selamanya. You need to take the initiative to be positive. Okay? Try to think positively, try to be positive with positive people. Kalau ada kawan-kawan kamu yang toxic, leave them. Ignore negativities. I always tell myself and I always tell people, ignore negativities, man. Ignore negativities. Because kalau kamu masuk dengan orang-orang negatif, kamu pun akan jadi negatif. But kalau kamu blend dengan orang-orang positif, you will be positive. So, saya ada kawan-kawan yang toxic, yang suka tikam belakang, suka cakap belakang. I'm still friends with them. I don't hate them, but I try to avoid myself with them, from them. So, I try to be positive with my friends. Macam tu. Okay? And itulah yang paling penting juga, love yourself. Jangan pernah, jangan stres, terlampau stres lah. You need to love yourself. Tidur yang cukup, makan ikut time. Because when you don't love yourself, you will be more stressful. Sebab dulu saya ada anxiety sebab I didn't love myself enough. Yeah. So macam mana? Mungkin kita boleh attend satu lagi soalan yang terakhirlah daripada Aidil Iman. Yeah. Okay, so this is the last question. So kalau ada soalan-soalan selepas ni, sorry sebab kita sudah lebih masa actually. And thank you so much for those of you who are still with me, with us. And I hope that you guys enjoy this session lah.
Alright, so Muhammad Aidil, last question yang ask me, you can ask me afterward through my Instagram. Sorry, macam mana kalau stres sebab people surrounding, roommate buat bising, main game, wow, ini luahan hati ni. Even masa saya belajar, buat kerja sebab saya tiada idea macam mana mau solve this kind of problem. Mau tegur takut rasa hati. Okay, Aidil, I totally get you. I don't hate my roommate, but sometimes kalau saya ingat balik, I was a little bit annoyed with my roommate. Satu benda, selain study, saya ada roommate saya ni, kami ada personality yang berbeza. Kami rapat, sebab saya rapat dengan semua roommate saya. Saya jenis banyak cakap kan. Saya orang yang sangat socialize. So saya rapat dengan semua roommate saya, tiga orang. Tapi one of my roommate ni, dia ada personality yang sangat berbeza dengan saya. First, dia tidak suka study, okay, which I don't mind, it's your problem. Tapi dia suka bising dalam bilik, okay. Saya pun suka bising, tapi when people need to study, I will respect them. Dan satu lagi, dia adalah orang yang sangat pengotor. Saya ada OCD. Saya tidak boleh semak, saya tidak boleh kotor. Saya punya katil perlu lurus. Saya punya tilam apa semua. Baju saya lipat dengan cara yang sama. Okay, I'm a very OCD person. So roommate saya pula ni sangat semak. Okay, kalau ada antara kamu yang semak, I'm not judging you again. To just personality saya punya bad habit. Tapi macam mana saya atasi? I tried to talk to him before. Lepas tu mungkin dia tidak mau dengar. So what I do is I try to tell myself, bila saya sudah rasa stres, saya jangan di situ sebab saya takut saya bergaduh dengan dia. Sebab saya pernah hampir terlampau stres sebab dia bising-bising menyanyi dalam bilik sampai saya stres, saya macam mau berteriak. But I tell myself, kenapa saya perlu stres dengan dia? Okay, let him be. Saya keluar daripada bilik saya pergi bilik kawan saya yang lebih tenang, yang lebih sunyi untuk saya study. Saya bercerita dan saya study dengan kawan saya. So, itulah, if you have problematic roommate, jangan lawan api dengan api. Never solve problem. So, lawan api dengan air. You need to tenang, be calm, jadi tenang and be wise. Kalau tempat tu stress, kamu pergi cari tempat lain. Okay, kalau masih ni, talk to them nicely because sometimes some people they tend to lawan api dengan api kan, will never solve things out. Yeah. Okay, alright, itulah. Thank you so much guys. I hope that you guys enjoy this session tonight. I enjoy myself. Kalau ada yang terkurang, ada yang mungkin tidak cukup, I'm very sorry from my side. But I hope that you guys at least, if not all of you, at least most of you can be motivated with the session tonight. And I hope that next time we can have more chance to meet each other, to see each other probably face to face. If we have the chance for me to share more regarding on my experience to motivate you, because we are humans guys. It's okay not to be okay, but it's not okay to stay that way. And it's not about the problems. Kita banyak problems, but it's not about the problems. It's about how we solve the problems. Okay? Thank you so much, guys. Bye-bye. All right, back to you, Mr. Byron. Thank you. Okay, thank you very much, Jerry. Okay, it's a very good, very, very good sharing indeed. I think your sharing is very relevant to the juniors punya kehidupan sekarang lah. So, kepada yang sudah mendengar perkongsian Abang Jerry tadi, dengarlah how to become a diamond. It's okay not to be okay, but it's not okay to stay that way. That's a very, very good catchphrase, and it's a very good advice to everyone. Dan I hope masa akan datang kalau ada kesempatan lagi kita akan jemput lagi lah Jerry untuk bagi sharing, maybe untuk yang benda yang lain lagi. So kalau ada apa-apa yang ingin kontak Jerry Yaakob, so bolehlah pergi dia punya IG handle dia itu. Nanti kita akan cuba postkan the sharing dalam YouTube. So bolehlah nanti kamu boleh revisit this video, share the video, and let's the good news and the good advice to be shared to everyone else. Mungkin tidak ada kesempatan untuk cerita pada malam ini. Okay, so Caroline, thank you Abang Jerry. Also, I don't think you are bragging, just appreciating. Yes, that's true. Thank you. That's good. Okay, so thank you very much. Mungkin ada lagi yang mau tanya soalan tapi malu ataupun tidak berkesempatan. So masa agak mencemburui kita, terlalu suntuk dan banyak benda yang ingin di-share.
And in the future kita akan try buat satu lagi session mungkin bersama dengan Abang Jerry. Kalau mungkin bukan bersama dengan junior sekarang, mungkin junior akan datang. Kalau mau set up sendiri punya sharing session, boleh lah kan Jerry? Nanti dong boleh jemput lah mungkin sendiri-sendiri jemput Google Meet, and then you can talk about how do you handle your mental challenges in the past and so on. I think that is a very important thing to be tackled. So thank you very much again, Jerry, and I'll see you guys again. And all the best for whatever you are doing there in Pulau Pinang. And you are doing great stuff, and continue to shine and continue to inspire everyone. Okay, thank you so much. That's all for tonight. I'll see you guys again for the rest of you guys. Minggu depan kita akan ada lagi panel yang lain. Kita akan bersama dengan satu lagi alumni yang kini bertugas sebagai pensyarah di UTM. So stay tuned for the next Andakan Aspirasi. And thank you so much, Jerry. Okay, I'll see you guys again. Thank you. Alright, thank you. Thank you, sir. Thank you, guys. Okay, semua boleh saya thank lah di ruangan komen. Bagi tahu thank you to Abang Jerry. Okay. Thank you. Thank you, thank you. Thank you so much. No problem, no problem. Thank you. So much. Thank No you. problem. Thank you. Thank you, Gus.